Reka mbanze ntange raporo ku kazi. Wumve e. Uno munsi ndabona sinirirwa ntonda saa 2. Alo? Yesu! Ndi dogiteri mukuru WGG. Yego. Urumva nagira ndakubwire, bwira abo bagwayi bose. What? Abo bagwayi bari mu bitaro babanze baje mw'ikonje. Ego, uyu munsi ni konje y'abagwayi bari mu bitaro. Ati kubera iki? Kubera ntaza gutonda ku kazi. None ikonje isize ubu ahohoho. Umviriza, babwire bose bitahire, uno munsi sinza gukora. Nibaje mw'ikonji, batabishoboye naho birabareba. Allah! Allah! Yego. Allah! Umviriza, uca ubwira bajya bagwaye bwaki batahe, ubwire n'abajya bagwaye ako mu nda, bajya bagwaye irya ngwara nshasha ya kolera imwe iheruka kuja mu gatumba. Yesu! Bose bitahire, nta ngorane, nta nuko bikenewe ko bokwirirwa bahaguma, nibitahire. Hama ibitaro byanje, nako ibitaro bya leta bace bavyugara, nzokorejo. Sawa sawa. Ego, nanje ngiye kuba ndateramye. Kandi rero we wejera ukihenda ugasamara, bakirirwa ngaho, jewe leta ikaza kunsuzuma, hakaza igipolisi kigasanga sinatonze ku kazi, ubu urazi ko uzohura n'ingorane, nzoca ndakwirukana n'ahatari je nakaguhaye. Sawa, ngiye kuba nditeramiye. Allah! Bona, iminsi yose mwebwe mwibaza ko muzokwama mwatonze ku kazi, mutanaronka na pole.